De Storm en ons Läwen. Doa kaun een deepa Velust sennen. Doa kaun Trauma sennen. Doa es veleicht wäa jestorwen. Aules es twei. Dien Läwen es äwa Kopp. Un du weetst nich, wua diene Welt jebläwen es. Dan kjemt Jesus. Dan kjemt Jesus un hee brinjt Fräd. Hee well, daut daut wada aula ruhich es. Wan Jesus kjemt, dan kjemt Fräd. Gonen Owent. Frei mie, daut jie aula sent trigjjekomen. Wan vondoag hab wie hia waut sea Wichtjet. Wie haben nu jehieet von Weedoag un waut daut deit, von Trauma un waut wie veloaren haben un soo veschiedne Dinja. Nu well wie noch weeten, na, woo doo wie nu met daut haundlen? Woo go wie nu von hia wieda? Un daut es waut wie vondoag wellen von räden. Un en Psalm, ekj jleich Psalm to läsen, wan doa sent een Deel Leeda. Psalm 121, daut es een Leet, waut see sungen opp dän Wajch no Jerusalem. Varsch 2 sajcht: "Miene Halp kjemt vom Herrn, dee Himmel un Ieed jemoakt haft." Soo, wan wie derch Weedoag gonen, dan fält ons eene Halp. Un dee kjrie wie bie Jesus. Hee jeft ons de Halp. Ekj saj hia, wie wellen verwajch gonen. Un wie wellen derch dän Storm gonen von Weedoag. Trigj gonen kjenn wie nich. Hia bliewen well wie nich. Soo dan mott wie verwajch gonen. Wie haben nich eene aundre Wol. Daut es daut eensje, waut ons äwablift. Wan wie verwajch gonen, un oba dan kjikj ekj mie om no hinjen, daut haft soont jejäft, daut ekj dan jlikj em Pool nenn jinkj. Wan ekj haud nich jekjikjt, wua ekj jinkj. Un soo daut schauft nich, wan wie verwajch gonen un no hinjen kjikjen. Jant es nich de Wajch, wua wie gonen. Wie gonen dän Wajch. Soo dan mott wie verwajch kjikjen, toom daut wie kjennen doa hankomen, wua wie hangonen wellen. Veleicht denkj wie uk soo, wie motten dan bosich gonen. Oba daut brukt nich. Soo lang aus wie verwajch gonen un nich stonen bliewen. Daut es waut daut brucken deit. Bloos eene Staup opp eemol, dan go wie verwajch. Un daut es waut daut brukt fa ons. Ons Läwen es nich soo, daut wan wie em Storm sent, dan kjenn wie ons bloos dolsaten un luren, de Storm woat je noch äwajepust sennen. Daut es nich soo aus daut Läwen schaufen deit. Daut es väl mea, daut wie ons lieren rutgonen em Storm un em Räajen un doa daunzen. Daut es väl mea von waut sikj daut Läwen haundelt, aus sitten un luren, daut daut woat verbie gonen. Soo, wie wellen een bät nu kjikjen, waut meent daut, wan wie sajen, verwajch gonen? Waut meent daut? Waut doo wie dan? Aundre, dee wudden veleicht sajen, okay, wan du west verwajch gonen, dan motst du nu opphieren met roaren. Diene Weedoag mott nu äwa sennen, nu räd nich mea doavon, daut es nu äwa. Nu vejät daut mol. Daut es nu aula äwa. Nu hia mol opp met truren. Un välmol wudden see daut sajen, wan an es daut onjemaklich, wan wie truren doonen. See jleichen, Menschen von besied jleichen nich to seenen, wan wie trurich sent. Daut es onjemaklich. Un dan wudden see daut veleicht doawäajen sajen. Oba daut es nich, waut daut meent, wan wie verwajch gonen, daut wie dan dit motten aula opphieren. Verwajch gonen meent nich vejäten. Vejäten woa wie daut nich. Wie woaren nich de Dinja vejäten, waut doa passieet sent, nich waut to ons passieet es, nich wäa doa jestorwen es, de Persoon woa wie nich vejäten. Daut es nich waut wie doonen. Un daut es uk nich, waut daut meent, verwajch gonen. Verwajch gonen meent uk nich, daut daut nu daut Enj es von de Trua. Daut wudd sea fein sennen, wan ekj nu mie entscheid, okay, nu go ekj verwajch, dan wia de Trua krakjt doa aufjewascht. Daut wudd fein sennen, oba daut es nich soo aus daut schaufen deit. Daut deit wan dan noch wee, wan wie uk verwajch gonen, dan noch deit daut wee. Verwajch gonen es mea aus nu bloos foadich sennen. Daut Läwen hieet nich opp, wan doa wäa jestorwen es. Veleicht feelt sikj ons daut soo, nu haft daut Läwen oppjehieet. Oba daut es nich, waut doa passieet. Waut doa passieet es, wie kjikjen aundasch aun daut Läwen aun. Wie seenen Dinja aundasch. Veleicht sent ons veschiedne Dinja ieescht wichtich jewast. Oba wan opp eemol eene Persoon wajch es, dan kjikj wie väl dolla no de Persoon aus no de Dinja. Wie kjikjen aundasch aum Läwen aun. Un wie motten lieren, woo kjenn wie eene Staup opp eemol gonen. Bloos een Staup wieda. Sea väl mol es daut soo, wan doa waut Schwoaret passieet, wie haben dan bloos twee Dinja von waut wie kjennen utläsen. Wie kjennen bäta woaren ooda betta woaren. Un ekj jleew, wie wudden aula wellen bäta woaren enne Städ betta. Wan wie bäta woaren, dan komen wie wieda wajch. Wie lieren, wie wausen un wie komen wieda wajch. Wan wie betta woaren, dan bliew wie stonen. Dan schauft daut nich wieda wajch to gonen. Reema 5, Varsch 3 bat 5, hab wie een interessaunta Varsch. Daut Paulus sajcht, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten. Krakjt dit Poat, daut es mie interessaunt. Wuarom wudd wie froo sennen, wan wie lieden motten? Hee sajcht, wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren, jeduldich, staunthauft to sennen. Staunthauft sennen but onsen Charakta opp un daut wirkjt aun ons Hopninj. Hopninj lat ons nich to Schaund woaren, wiels ons derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Soo, wie wellen Hopninj. Un hee sajcht, wan wie lieden motten, dan woat ons Charakta oppjebut. Wan wie lieden un wie hoolen ons aun Jesus un wie gonen doaderch, dan woa wie bäta. Wie lieren, ons Charakta woat bäta. Onse Schwakheiten, daut endat, daut wie nich soone Schwakheiten haben, daut woat bäta. Un daut es waut wie wellen. Wieda wajch gonen es nich eene Auntwuat to ons Läwen. Wieda wajch gonen, daut es väl dolla waut wie ons to Kopp saten, waut daut nu woat sennen. Välmol doo wie de Dinja onen daut wie doaraun denkjen. Oba wan doa waut to ons passieet, dan saj wie ons selfst, wäa ekj nu sie un wäa ekj nu woa sennen. Ekj jäw mie selfst dan een Nomen. Wan eene Fru es, wua de Maun jestorwen es, dan sajcht see veleicht, na jo, ekj sie uk bloos eene Wätfru. See brukt daut bloos eene Wätfru. Na jo, dan kaun ekj aulemol nuscht. Oba wan see sikj selfst soo sitt, see es eene Fru, dan endat daut, woo see aun Dinja naunkjikjt. Ekj wos opp, wua mien Papa meist niemols tus wia. Sea väl wia hee wajch. Un ekj feeld mie soo, ekj feeld mie veloten. Na, hee wia doa nich, hee veleet ons. Ekj haud kunt mie dän Nomen jäwen, jo, ekj sie bloos dee, waut veloten es. Ooda ekj kunn sajen, ekj sie dee, waut jeleeft es. Gott leeft mie. Wie kjennen ons wälen, waut wie wellen. Wie kjennen sajen, oh, ekj sie rikj. Un dan läw wie uk doano, aus wie daut Jelt haben ooda nich. Oba wan daut es, waut wie jleewen, wie kjennen dan soo läwen. Ooda uk, ekj sie oam. Ekj wos opp oam. Oba daut interessaunte Dinkj es, ekj wist daut nich, bat ekj ieescht gaunz groot wia. Wiels miene Mame säd niemols, wie haben nich Jelt. Soont säd see ons nich. Un ekj wist daut werkjlich nich, daut wie oam wieren, soo ekj wos nich oam opp. Mien Denkjen wia nich oam, wiels ekj wist daut nich. Waut wie denkjen von ons selfst, daut es, woo wie ons vehoolen. Soo, woo wie denkjen, daut sajcht sea väl. Krakjt toom wieda wajch gonen uk. Soo, woo fang wie aun met wieda wajch gonen? Well, daut ieeschte, denkj aun, du läfst. Du läfst, dan woa wie uk waut doonen. Wie weeten daut aul, daut Läwen es kort, wiels de Menschen stoawen junk. Soo, daut Läwen es kort. Nu läw ekj. Nu woa wie doa waut Goodet von moaken, von mien Läwen. Hab nich Angst, die daut loten scheen gonen. Välmol es et soo, wan eene Persoon jestorwen es, dan dee, waut hinjabläwen sent, dee wellen nich wuahan foaren, wua daut woat scheen gonen, wan jane Persoon es jestorwen. Dee kaun doa nich sennen. Dee kaun nich opp dän Birthday Party sennen von de Grootkjinja, na dan woa ekj uk nich foaren. Weet jie waut? Dee Persoon waut wajch es, dee vemist daut Party goanich. Oba du läfst. Un wan du doa nich hanfoascht, dan vemist du daut. Soo, die kaun daut Läwen scheen gonen. Du kaust Dinja doonen waut die scheen gonen. Du kaust lachen. Ekj jleich Spricha to läsen. Wiels Spricha, daut es een Deel Weisheit bie von ons Läwen. Spricha 17, Varsch 22 sajcht: "Een frooet Hoat deit krakjt soo väl Goot aus Medizin. Oba een bedrekjten, dän vedrieejen de Knoakes." Ekj well nich vedrieeje Knoakes. Dan well ekj leewa schaftich sennen. Mie saul et leewa scheen gonen. Wua wie nu kjikjen doonen, wua wie ons Ziel oppsaten, ons Fokus, daut es wua wie aun denkjen doonen. Wan mie de Kopp wee deit, ekj sie tus un mie deit de Kopp wee un ekj denkj bloos, ekj well soo, na, waut woa ekj nu doonen? Mie deit de Kopp soo wee un kaun nich schaufen, ekj kaun nich doonen, mie deit soo de Kopp wee. Oba ekj foa wajch, un dan sie ekj sest wua, doa jeit mie daut scheen, dan kaun ekj gaunz vejäten, daut mie äwahaupt de Kopp wee deit. Oba eemol felt mie daut bie, oh jo, mie deit de Kopp wee. Ekj haud mien Ziel opp sest waut jesat. Ekj haud mienen Kopp wee deit wia doa, bloos ekj haud doa goanich aun jedocht. Ooda een Kjint, wan dee sikj jestat haft en daut Blat, un dee kjikjt doa han un dee roat, daut deit bloos sea, sea wee. Wan daut krakjt soo staut jestat es en daut Blat, un dee kjikjt hia besied no Bilda, un dee kjikjt nich no daut Bloot, dan deit daut lang nich soo wee. Wan sien Fokus es opp sest waut, dien Ziel, waut wie ons saten doonen. Soo, no daut waut wie kjikjen, daut es waut wie denkjen doonen. Daut es hecha. Daut waut wie denkjen, waut wie doonen kjennen, daut kjenn wie uk. Veleicht kjann jie de Jeschicht von Joni Eareckson. Oba see wia onjefäa 17 Joa, doa wuarom. Un see wia een Mejal, see jleicht Sports. Aules waut aktiv wia, daut jinkj äa sea scheen. See wia eene sea mootje Mejal. Een Dach, see foat boden, see jleicht sea to schwamen. See foat met äare Sesta toop un waut Frind toop. Un dan sent see hia bie een Flakj Wota un äare Sesta well äa noch sajen, see saul nich doa nenn deiwen, oba dee kjemt goanich reed. See freit sikj, daut see biem Wota sent un see deift fuaz nenn. Un dan brakjt see sikj daut Jenekj. Dan wia see von de Schullren rauf gaunz jelämt. Soo, see licht em Hospital, see läft, see kaun kloa denkjen, hia, dit bowaschte Poat kaun see feelen un daut es aules. See kaun sikj nich rieren, nich nuscht. Un dee Tiet, waut äa Jenekj heelen deed, hauden see äa dan tweschen twee Baden. See läach opp eent un eent doa bowen, dan deeden see aule poa Stund daut omdreien. Poa Stund läach see opp dän Rigjen, kjikjt bloos no hecht. Dan poa Stund kjikjt see bloos no rauf. Soo must see dan, bat äa Jenekj toopjeheelt wia. Oba see sach kjeen Ziel mea en äa Läwen. See säd: "Fa mie, daut Läwen es bloos äwa. Wan, waut halpt et? Ekj kaun mie nich mol rieren." Soo, see wull sikj daut Läwen nämen. See wull eene Nurse beräden, daut dee äa met daut halpen sull, un daut schauft aula nich. See wort jesunt, see kjeem ut däm Hospital rut, see kjeem em Foastool nopp. Un see funk Jesus äwa däm. Un see funk een Ziel fa äa Läwen. See deed een Bliesteft en äa Mul nenn un dan een Papieekje ver äa hanjestalt un dan deed see Bilda molen. De ieeschte poa, waut see vesocht, daut wia bloos een Jekritzel, ooda de Bliesteft foll bloos rut, wiels daut schauft je nich. See must sikj lieren, woo see dee tweschen de Tänen hilt, daut see kunn opp dän Dol, daut daut fein schaufen deed. Un see lieed sikj daut. See bleef doabie un see lieed sikj daut. Un see molt sea schmocke Bilda. See kunn dee vekjeepen. Un aus Tiet verbie jinkj, dan see lieed Jesus kjanen un see haud een sea goodet Vehältnis met Jesus. Soo see wull aundre Menschen Moot moaken. See funk aun to reisen, fua no veschiedne Städen, räd to veschiedne Menschen, om dee Moot moaken. See wia gaunz em Foastool. Oba daut hilt äa nich trigj von Dinja doonen. Nich bloos daut, see befried sikj noch. Soo see kunn dän Wajch noch een scheenet Läwen haben. Väl mol, wan doa wäa jestorwen es, dan kjikj wie bloos no, waut hab wie veloaren. Un wie kjikjen nich no, waut doa noch es. Väl mol jinj wie daut een bät äwa, waut wie veloaren hauden. Un daut halpt ons toom een bät seenen, waut hab ekj veloaren un woo kaun ekj doa waut met doonen. Oba daut es nich, wua wie ons Ziel opp saten wellen. Ons Ziel saul opp daut sennen, waut wie noch emma haben. Soo, waut hast du? Wan du dien Maun veloaren hast, okay, du kaust nich fa dän waut doonen. Oba du hast veleicht Kjinja. Du kaust fa diene Kjinja waut doonen. Daut moakt nich een Unjascheet, daut dien Maun nu doa es, wan dee es nich. Oba dien Denkjen endat. Wan du hast dien Ziel opp sest waut jesat. Soo, du kjikjst no sest waut. Du kjikjst no waut du hast un nich waut du nich hast. Met Kjinja es daut välmol soo. Wan dee waut froagen, dan sajcht de Mame: "Nä, du kaust nu nich." Waut jleew jie, sajen de Kjinja dan? "Ekj kaun uk nuscht." Hab jie Mames daut mol jehieet? Wan see kjikjen bloos no daut, waut see nich kjennen. Wan du mol wurscht aunfangen, aules opptorieejen, waut see doonen kjennen, daut wudd eene väl lenjre Rieej sennen aus waut see nich kjennen. Oba daut seenen see nich, wan see denkjen bloos aun waut see nich kjennen. Soo, wan wie ons Denkjen endren, daut endat, woo wie läwen doonen. Wan wie dan eemol de Kjinja sajen: "Du kaust dit un du kaust dit un dit un dit", dan opp eemol es doa soone lange Rieej, see weeten nuscht von woon von daut see dan nu wellen. Dan endat äa Denkjen. Wan see kjikjen opp eemol no waut see kjennen. De Storm en ons Läwen. Daut kaun een deepa Velust sennen. Daut kaun Trauma sennen. Doa es veleicht wäa jestorwen. Aules es twei. Dien Läwen es äwa Kopp. Un du weetst nich, wua diene Welt jebläwen es. Dan kjemt Jesus. Dan kjemt Jesus un hee brinjt Fräd. Hee well, daut et wada aula ruhich es. Wan Jesus kjemt, dan kjemt Fräd.